El a bira bròdu keizer, tur esei no. Tòg esei ta e historia tras di e e beinam Palu Djo. Anto el a kuminsá, el a mi bai na su fecha di nasimentu pues, promé di òf dieskuater di yanüari di sumé kuarenta i sinku el a nase na Kòrsou den área di Otrobanda, den Hoogstraat manera el a konta. Einan e ta tin su infansia, su hubentut, e ta bisa ku einan el a lanta tambe hopi meimei di hopi boneriano, pasobra ta biba ei banda tambe Eppie Zijlstra di Boneiru, anto e ta den un kas grandi, tene ta keda serka dje, nan ku ta traha den den Shell, den dòk, anto dje einan ta sali bai nan trabou, el a lanta tòg einan den un sirkuito òf un sirkulo di boneriano. El a bai Sint Thomas College, manera ta bisa onderbouw, despues el a bai Radulphus College, pero e no a termina skol, e dia tabata pa el a bai HBS e tempo i el a kaba si Mulo, Mulo B. Anto e ta bisa, ya, e motibu ku e ta e ta hopi rebelde tin bia na skol, i se bro habri habri boka ku fraternan, anto un sierto momento nan a disidí ku ya nan ta tene mas na skol. Anto ei su karera laboral a kuminsá. Su tata, ta bon pa mi bisa, tabata polis. Pero su tata e ta bisa no tabata ke pa el a bira polis paso su su tata a describié ku e tin un karakter hopi opvliegend, bo sa, e ta habri su boka kada bes kualke problema ku ta bisa no no hasié, el a hasié tòg. Un amigu di dje ku yama Tommy a motivé pa bira polis, asina el a drenta skol di polis na Rio Canario. Huntu ku ne ta tin di Boneiru, Dolfi Davelaar ta un di e studiantenan huntu ku ne i Calino Molina. Calino no ta di Boneiru pero si desendiente boneriano, e ta di e bario Soto na Kòrsou pero su tata Loy Molina ta un boneriano. Por colmo un boneriano hopi konosí na Kòrsou, kontratista ku a traha diferente kas i edifisio den área di Bandabou. Bon, el a drenta skol di polis anto na luna di mart 1964 el a terminá su estudio komo polis. Dia 12 di aprel 1966 el a òf 64 el a bin ora i Boneiru. El ta bisa ku ta tin bon ta dimasha eskoho e tempu ei komo polis ta mando polisial ta disidí na unda nan ta manda bo. Na sierto momento su deseo tabata pa a keda Kòrsou. Su prome eigenlijk deseo di un grupo, un parti di e grupo tabata bai pa bai Aruba, pero nan a manda e polisnan di Aruba mes pa e traha riba nan isla natal. Anto kon ku bai bin el a su mes e ora ei na Boneiru, pasobra un otro opshon tabata Saba, anto e ora si e por a skohe, nan di kuné Saba òf Boneiru. Anto asina el yega Boneiru 12 di aprel 1964 òf 62. Prome ku el a bira polis tòg el tra, einan bo ta mira su su base den den konstrukshon. El a tra pa e kompania Ballast Nedam e ora ku nan tabata koba un parti di Schottegat ku a bira despues Nieuwe Haven. E tabata empleá einan na Ballast Nedam, nan a saka e lodo, e tera einan hasié mas e lugá mas hundu. Anto ku e tera einan a dèmpel otro banda di kaminda, ta kaminda e ta splika kaminda Belden di Pou ta ei banda, nan a dèmpel e ora ei. Sí, anto bo sa ku Amsterdam papia Amsterdam ta tin un isla einan no ku ta yama. Kada kada eiland. Ei na e prome aeropuerto di Kòrsou ta ta prome prome lugá si avion awa ta bai nan ku ta tin un un pista tambe. Bon el a el a traha nan e ora ei despues el a bai pues pa pa polis el a yega Boneiru e ta bisa ku el a topa Boneiru ketu despues di seis ocho tardi ku pakusnan sera kos tabata morto den kaya. El a, el a, e ta, e ta, e ta, pa yo tene ku ta, ku ta kòrda hopi detaye. E ta bisa lei akinan, Fransen, no ta kòrda Fransen tabata hefe di polis, anto Rim tabata su interino, laga mi bisa asina, brigada komandant nan tabata yama e tempu e hefe di polis. Anto el a yega ei den el a hay un kòt den e polisnan soltero ta keda na Fort Oranje mes, wou di polis. El a un kòt, e di ku nan, Drumi riba e kòt ei. E men di, anto nan di ku nan, Ya, oke, bo mebe usa un kurchon. Anto e di, el a krusa kaya bai seka Salè, tienda di Salè, el a topa ku Bejos. Anto el a kumpra un kurchon, bo mester sa su style, ta bisa si, el a pone riba lomba i krusa kaya, asina el a kuminsá su su bida na Boneiru. Ku ya, el a keda te awe komo riba e isla aki. Pero e no a traha hopi tempu komo polis, el a haña un problema na diesnuebe seis seis. Anto el a papia tokante esaki tambe, pasobra mi a puntra el, ya no, ma ta kiko pasa bo ku bo a sali fo'i polis? El a el a duna e e detayenan tambe, ta tin un sierto momento el a el a el a menasá un polis, ta tin un problema ku un polis ku tabata bo sa Komportá su mes masha bon kuné, el a kue un pistol, amo ke e polis keda dal e, e di, ya, si bo dal mi, mi ta tira bo. Ta tin hopi testigo einan, e polisnan tur ei banda kore bai, ora el a bisa asina ei. Pero e e problema aki a kulminá na su retiro, pasobra nan a hib'é dilanti di hues e ta konta pa e fiskal di e tempu ei tabata Luis Nar, ku a momento kòrda ta un masha severo, el a pidi dos siman kondishonal di prizon p'e, anto hues a konfirmá e demanda ei di mes e ora ei no por a keda polis. El a bai bèk Kòrsou, anto na Kòrsou el a topa un dia ku segun e ta yama e ta bisa Rudy Ellis, e ta tin un nan ta tin un nòmber ku nan tabata yama otro, laat me speak riba su. Pluk, plukadú. Plukadú nan tabata yama otro. To Rudy a bisa, ya, net ora aki na Boneiru nan ta bai kuminsá prepará e terenonan pa bai produsí salu di un manera mas mas profeshonal. Anto el a el a solisitá e ora ei na loke tabata ISCO, Antilles International Salt Company, un Un yu di International Salt Company, Isco, Isco. Prome ku sigui boy. Ke men di seis kuater el a bin Boneiru. Enton na seis seis kaba ta tin e problema ku el a Sí, sí, el a bai hopi. Dos aña. Sí, den den dos aña el a haña ki problema. Ke men no a traha hopi komo komo polis. El a ora el a yega Boneiru ke el a topa e ku Calino Molina tambe a bin Boneiru huntu kuné e ta konta. Dolf Davelaar no a bin kuné e ora ei ku tambe tabata den e opleiding. Akinan el a topa ku ta kòrda Carlos de Palm, el a topa ku Boy Salcedo. E polisnan e ta el a rekordá ku el a topa kuné na Boneiru i na Rincon. Òf ta tin un Theo Boerleider tambe, esei mi ta konosé. Bo ta koné? I di mes el a topa ku Goy Kòfi tambe. Sí, Goy di mes. Anto na Rincon a bin Rikondi anto ku e polis Pant. Pant tabata hopi konosí. Nan dos e ta na Rincon. Anto wanneer a bisa Frans tabata e brigada komandant, e ta splika ku e tempu e ta. Kasonan manera bringamentu ta tin un hende piskadó hoga kinan, nan mester bisa ke e kasonan e laña pa pa atendé. Ta tin si tòg den playa aki hopi ladronisia kiebro, anto anochi nan a kuminsá tabata patruyá na pia òf na ku baiskel. Asina nan a gara diferente ladron. E ta konta, el a konta por ehèmpel kon Carlos de Palm, bo mester kòrda Carlos de Palm tabata, por bisa e tabata e. E sentral di inteligensia di polis, osea mi ta move tur kaminda den pueblo, spesialmente den Norte Saliña aki, si bo si bo wak den historia anto e ta bai ku su biyar den barnan, asina e ta akumulá informashon i ya detené e hendenan. E ta sa hopi zuiver kon e situashon tabata na Boneiru. Sí, el a bai ora di Salt Company, el a kere nan no komo un trahadó fast di e kompania, nan a kontrat'é despues di a wak su konosementu, su abilidatnan, pasobra ku ora bo a traha na Ballast Nedam, e trabou ku nan tabata hasi tabata pa koba, aki nan tambe nan mester a koba pa traha e salianan. El a trae nan un periodo, su trabou tabata pa kontrolá un kontratista venezolano ku tabata na e kompania e tempu ei. Pero anto esei ta, esaki ta importante, na sierto momento nan Aisco no por a sigui ku e kompania paso e kompania mama na na Merka tabata eksigí sierto garantia di banko pa e kompania por sigui operá. Nan por a duna solamente 10% di garantia, algu asina aki ke ora e Salt Company di nan mes a tuma e operashon over. Anto esaki ta interesante ku e ora ei Norman ta konta ku nan e kontratista venezolano ta hopi interesá den dje. Anto el a nan a kontrat'é pa e dirigí trabounan ku e kontratista a haña pa traha e kaminda di Lagun. Hopi hende no ta sa esei. Ta un proyekto mi ta kere tambe ta finanshá pa EG, mesun kos ku esun ta e mesun tempu na e segun el a sosodé. Anto e ta e ta konta kon el a bai e ora ei na Sí, el a bai traha e ora ei pa e kontratista den un aña òf ménos ku un aña nan a konstruí e kaminda ei. Tòg ta hopi, hopi interesante. Esei mi ta kere tòg el a tuma mas tempu, pero no. E ta bisa ku ta den e mismo periodo zuiver ta tin yendo ta un kaminda ku el a ku nan a konstruí. Esei ku ta importante pa historia, no? Nan a mustra bo ki dia a traha e kaminda di Lagun, bo por kontestá e ora ei. Einan bo ta mira e balor di e programa Herensia di luna di yanüari 1968 pa luna di òktober 1968. Ke men den dies luna nan a traha kaminda di Lagun. Punta punta. Punta punta. Anto te kontratista mester hopi bushi. Bo tin ke be kaminda nan malu di. Ta un di e mihó kamindanan te ainda. Sí, te ainda, sí. Sí, esei ta e parti di dje na na Sol Company. A lo largo el a bin bek Sol Company, anto einan el a bira direktor òf laat mi sezi manager di produkshon. Anto el a bira tambe subdirector di e compania di salu. El a trae nan te na aña diesnuebe 83, si, februario diesnuebe 83. Einan el a el a el a retirá, el a pidi retiro for di e kompania, e ta splika ya, e ta tin kos ku e ta masha di akuerdo kuné, anto el a opta pa tuma su retiro, anto el a bai riba su mes. E ta tin diferente kompania, mi ta kere su mas konosí ta Taxabon, Taxabon ku tabata hasi trabou di. Ta balotá kas ku kuné. E ta un un mi ta kere un di e promé kompanianan riba e tereno aki na Boneiru no pasobra bo lo bon kere no. Un hende ku tabata bin Boneiru nan ta fe Kòrsou hende ta bin ántes pa bin balotá tereno. Un di nan ta Eddie Pieter Seiliger. Eddie Pieter Seiliger famá pa su programa Echa Palabra. Su trabou tabata pa. Tax ta bai tur isla di Antia ta bai pa balotá balor di tereno. Ke men di esei tabata trabou di Eddie Pieter Seiliger, pero Norman aki a kuminsá e ora ei permanente na Boneiru ku e e trabou aki. El a hasié, mi ta kere te te na último. Banda di esei ta tin otro kompania, el a konstruí diferente edifisio, apartamento ku e tabata hür. E ta un hende ku ta tin su ideanan i opinion skèrpi riba situashonnan na Boneiru, riba vários tereno. E no ta tin miedu nunka tampoko pa sali dilanti i ekspresá su su opinion. E tabata aktivo tambe segun mi den AKIB, ku ta e Asosiashon di Komersio i Industria di Boneiru. Mas aleu riba su bida personal e ta bisa ku na Boneiru den e tempu ku e ta polis el a siña konosé su kasá, su esposa Aramida, kon pasobra ya manera kasá di Achi ta kushiná pa detenidonan i tambe pa e polisnan soltero ku ta biba akinan. Asina e relashon a krese. Na sierto momento ya e ta tin e privilegio di bai na kas bai bai kome. Kas di Achi ku manera na esun 66 desèmber e ta bisa ku el a tuma kurashi el a pidi man. Asina nan a bin kasa ku otro. Mi ta kere tòg si nos por skùif e mikrófono un ratu. Pa Norman tabata basta tempu malu. Ora ku mi a entrevist'é na aña 2004, segun mi, 2005, ora ku el a kaba 70 aña, e tabata bon bèk. E tabata ta sinti su mes bon. Despues ya enfermedat a bolbe bati na su porta. El a keda basta tempu malu te ku ayera nochi, algu despues di dies or nei, el a bin fayesé. Mi ta pasa e microfono pa Jeanette, pasobra Jeanette ta, mi ta kere abo conoce moveshonnan di Norman hopi bon. Boso lanta mi ta kere basta huntu no abo ku famia Felix tambe si. Mi ta amiga di Mida anto mi ta kòrda Norman ta polis el a bin Boneiru anto manera bo ta bisa nan ta kana hopi kore baiskel anto nan ta tin un òf dos jeep chikito asina aki ku nan ta move kuné. Anto, mi kier sa Japi Landweer tambe ta den e periodo ei. Sí, pero e no a traha hunto cu Japi. Of por ta, por ta, pero e no a mencion'é. El a menciona Carlos de Palm, Por ta ta mas despues. Salcedo, por ta, sí. Pero. Anto despues ora Norman a traha na Salt Company tambe, nos tabata conoce hopi bon, pasobra Norman tabata envolvi den trahamento di discoteca E Wowo. Anto ta tin un architect italiano, Piero. Anto nan ta masha bon amigo mes. Anto dado momento mi no ta corda ta kico ta tin un un sterrit of algo asina. Anto nan a yama e team di Norman cu Piero Monster. Anto djeinan despues semper ami a keda yama Norman Monster anto e ta yama mi Monstertje. Bo sa Semper bo so bijnaam ku otro. E kos a keda. Anto despues tempo ku mi ta traha na Sabadeco tambe, nos ta tin hopi di haber ku Norman pasobra e ta balotá e terenonan i e ta tin, ya, e ta tin su, komo ta bisa, kompania di real estate tambe. Anto hopi di e hendenan tabata kumpra tereno seka dje pa aya banda tambe. El a el ta bisa ku boso tin boso yama monster ku monster che el ta bisa mi do e ta hopi envolvi ku motorcycle tambe. Sí, hopi. Agora fe kuminsamentu nan ya. Sí, e prome kareda ku ta tin mi ta kòrda manera tabata biba dilanti nos kas anto e ta drecha paki pa e hendenan ku ta pasa anto nan ta entrega kuki òf pida bolo a mi sa kiko tur pero Ta masha e prome kareda tabata hopi leuk. Pero despues awoki ya a mi sa e kon manera. Abo tambe ta kore motorcycle asina? No, mi ta sinta patras di mi kasá. Anto dado momento un bia nos a hera kai den bògt di Onima anto e di no, e no ta kore ku mi riba e koi mas. Pero, pero, pero Norma ta bisa por ehempel ta tin un par di venezolano biba aki nan ku tambe ta den e club nan di nan tabata yam'é Palito. Sí, e nomber tambe ta hopi konosí. Sí, ante hopi hende ora e kuminsá ta yam'é tambe Palito. Pero tanto e ta bisa ku dor un Anto par di. despues el a bira Palu Djo. No, Palu Djo ta promé. Ah, ta promé. Sí, Oh, anto sí, sí. ya, anto venezolano, e tin un montón venezolano ku tambe ta tin motorcycle ki nan Pero sa e ta mes ken. tambe tabata yama e nan Palito. Sí, kon? E mes tabata yama Sí, e nan juist. Palito. So a Dor mi e tabata yama mi Palito. Sí, dor ku dor ku e ta splika ku dor di un par di venezolano a yam'é Palito, pero promé ora ku el a haña nomber Palu Djo ta na den e magazijn. Di na Salt Company einan en dor e ta conoci hendenan anto e ta bisa ey e na cambia cada bes ya no ta ta yora ey nan ta cambia cada bes personal einan den cuminsamentu awe por ta tin un einan cu yama cu yama Bubu mañana e ta hay otro hende lugar e Bubu aki a la di ta brua den tur e nombernan ta cuminsa yama ey Palu Joe cu e antes mami cu e kico anto e nomber a pega nan tambe a cuminsa yama e Palu Joe. Pues fe aña 1983 e tin su mes kompania, despues mas kompania bien serka, manera bo ta bisa real estate. Esei tabata e parti ei di su bida. Ya ultimo añanan tur hende konosé komo ya e ta un komersiante aki na Boneiru. Mi sa ku tin kisas nos por tuma un par di yamada, so despues ke mi ta hala kita, mi ta laga boso ku Calisto, hendenan ku. Di tin recuerdo di di Palo Joe tambe por yama den nos programa aki y keda pendiente pasobra djis aki ora nos tin Calixto Coffee cu ta bay combersa sigui combersa riba diferente cos den su carera artistico Trio Los Principe bo ta corda ya nos tin yamada anto Calixto bo ta corda pa party toch. Ronde tafel conferentie. Ano, tanker Vivi Para. Bo tin cos ei den nan? No ya pa nos schakel over ki nos por bai ora nu no a yama nos ta bai. Anto ora boso ta sigui cu Calixto. Un palabra di condolencias na su lugar Na su familianan, amigonan. Si. Amigonan tambe manera Amado cu Aris cu tur e famia e esposa mes Mira tambe. Kondoleer na nan tur. Norman, nos tambe ta konosé Norman, mi ta kere hopi bon. I Norman tambe a aportá ku e trabounan ku nos ta ta hasi na Fuhikubo, espesialmente e parti di kolekshon di heit. Ta Norman komo polis ku a biba na Boneiru konosé hopi hende. Anto un dado momento mi a hasi kontakto kuné pa e mira algun di e potrètnan ku mi ta buska pa sa ta ken nan ta ta. El a identifica Theo Boerleider, polis, otro polis Medema y asina diferente otro hende cu el a yuda mi den e trabou. Un cos gracioso cu mi ta corda di dje ta un biaha cu un hende ta haci cura limpi pa mi na cas, anto net Norman a pasa mi cu Norman ta papia e guy a bisa Norman pa busca un trabou p'e na Sal Company. Anto mesora el a caba, el a bisa, No, pero no trabou den solo si. Norman di cune, No, bon wari, ta busca un trabou den den airco pa bo. Awor ta limpia curado cerca mi, pero como ke trabou den solo na sal como ni. Bueno, mama cas por den solo di mucho duro lo por ahí. Si, no sé, ora nos te sigui ki rato cu Calisto, mi te ala kita un rato, nos tin tanke vivi para. O no? Mi tin ronde tafel. Ronde tafel. Nos pa bo ta kohe papá di ta gusta kos ni. O no? Mi ta kier tog kondoleer Mida i su famia i henter famia Evers parti di Norman su famianan na Kòrsou tambe. I ya Calisto ta mi ta kere Calisto su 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 karera musikal pa un parti a kore hopi huntu ku Ta Hermando ta yama no? Armando, Hermando Tilman. Hermando Tilman. Hermando Tilman, alias Papari. Mi mester graba basta kos di di boso ku nos tin. Anto un di nan ta Ronde Tafel Conferentie, pero esun ku ami a gusta mas tantu tabata Fifi Para. Fifi Para, si. No? Esei ta un di tin historia di Fifi Para, cualkier di nos a papia riba dje, kon bin ta un tanker di Shell e ta ta. Un tanker ta ta. Anto nasi un La navega experimento. riba. Sí, nasi un experimento pa bai mas leu. Pasobra esnan di Shell aki ta ko Venezuela nan aki nan ta navega nan di la no purba manera nan aki mas leu. Anto nan hasi un experimento wak ku esnan aki ta komporta nan mes. Anto nan bai tur kaminda, bai Dubai, nan bai unda anto e ta kanta kanta tur yama ku nos compañero. E ta konta tur kaminda ku el a bai e tanker Fifi Para. Bunita kantika, hopi bunita. Van Holland ben ik gekomen, rond de tafel heb ik geluisterd, rond de tafel heb ik geluisterd. Di bunita interpretacion aki. Nos ta bay pasa awor na conversacion cu nos invitado Calixto Coffie, un un homber di bastan e no a yega setenta aña ainda pero e tin bastante trayectoria, den su trayectoria el a pasa diferente cos hopi interesante cu nos lo por comparti cune awe mainta, nos a comparti cu nos oyentenan. E prome cos mi ta kere cu mi kier a laga yama nos oyentenan bon dia. Radio Escucha Santur bon dia. Mi ta contento di por drenta boso cas via di Bos di Boneiru y entonces boso sinta boso scucha historianan di mi bida. Calixto, bo ta un mucha homber cu ami conoce na fe fe boarschool e tempo na mi ta kere den e temporada ey nos a bay pero despues bo desaroyo pa scolnan basico bo pasa den mai fraternan tambe. Siman pasa nos a tin un programa cu fraternan pa duna un par di cos pero Ta tin mas kos ku eksperensianan bon òf por ta mi sa ku nan por yama di ménos bon, pero ami e pida wanta nan un mai mi a konsiderá komo komo ménos bon, pero gran parti mi ta tin hopi resultado bon ku e desaroyo ku fraternan. Abo tambe? Sigur sigur, papia ku mi yega skol di frater Mi tin di bisa Fletsi ku nombernan di fraternan mi no ta kòrda mashá. Mi ta kòrda frater Desiderius anto esun ku ta huma pipa. Kachimba. Kachimba. Anto ke pipa e ta da bo den bo kabes di ora mashá duru mes. E ta kònkel bo ke pipa. Si, si, ke pipa ei. Pero lokual ta otro kosnan mi eksperensianan ku fraternan tabata mashá dushi pasobra laga bisa e tempu ei. Ta papiamentu so mi konse na na Boneiru. Saliendo fo'i mi kas, ni ora bo skucha radio na ki tur ora mi hendenan tabata skucha Venezuela na ku tiki bo a tende un tiki spañó. Pero ora mi a yega Fraterschool mi a tende un idioma ku a emoshoná mi mashá. Cual tabata hulandes. Prome bia mi tende un idioma straño, ante cu a emociona mi. Mi a trata pa siña cu e mas lihe posibel. Si. Y mi no tabata gran studiante, pero mi no tabata bobo si. Anto un cos cu mi keda, un experiencia cu mi keda di fraternan te awe, Ku nan siña mi lesa buki. Pasobra un hende ku yega na mi kas mira mi bibliotek nan ta kere. E úniko manera bo por konosé un idioma bon si. Si, mi a siña lesa buki anto mi bukinan ku mi ta lesa ta kosnan sientifis. Mi ta kuenta di novela ku konei, no. Mucho yoramentu, no? Bo yega na mi, bo yega na mi kas bo ta haña ku medische buka, kookboeken, bo ta haña ku astronomische buka, e tipikonan ei. Mi gusta lesa. Ke men. Kon kon e punto di taal ta ta riba rapòrt? Pasobra Calixto ta gusta hulandes royeskol. Punto di taal semper tabata den ocho na ei. Ocho na ei i mi no pa mi broma. Pero mi ta defende mi mes pone hulandes si. Sigur sigur. Sigur sigur. Hende grandinan di tempo ta bisa bo, mucha bo ta bai skol bo siña Hollands. Papia Hollands. Ta un bon rekuerdo ku mi a keda di fraternan ku Tewe. Anto ami ta gusta kon Calixto ta kanta e kantikanan na hulandes, anto tòg ku un toke di akinan. Mayoria tòg ta Bo ta rekonosé situashon di akinan. Sí, sí, sigur, sigur. Pero e ta masha leuk mes. E ta, e ta tresé masha leuk mes. Ta loke ku su, su, den su profundidat di su sentimentu ta hasié. Sí. Sí, pero e ora ei e trayektoria di frater a pasa asina fásil òf bo ta. Sí, mi a pasa fásil den skolnan na fraterschool. Pero ta p'esei mi ta bisa mi tabata un gran siñadó pa bai den direkshon di kantornan aki. Anto ora yega e momento pa pa kita di Frater Skol mi bai LTS. Mi no a bai Milo ke konei. Mi bai LTS. Anto akinan tambe tabatin un kos pasobra mi lanta na kas di un señor ku a kria mi, Tewachi, kasá ku madan. Anto mi mama tabata biba serka nan, so madan tabata tanta di mi mama. Anto dia ku mi mester a kita pa bai LTS, mi di ku mi di ku nan, ami ta bai, mi ta siña bankwerker. Anto tempu ta lei ta tin na kas. Lokual ku nan bisa mi si sucede di wachi di no. Karpinté, bo tin siña karpinté, ya. Kontra mi boluntat mi mi bai mi bisa nan mi bai LTS. Pero carpinté ta mas ku rei Calixto. Ya, pero entonces mi bai mi mi hasi mi best i na skol pasobra un kos tambe di wachi tabata menasá mi tur dia. Korda siña bai skol menasá mi. Pero e ta bisa kiko ta sosodé si bo no hasié. Awel, lo pió. E tabata bisa mi tur dia si asina. E ta hiba mi pasobra e ta traha pan i ta tin outo. Fe tempu nan ainda tin masha outo na Boneiru. Anto e ta baha mi na skol mi yama e te oro, tata te oro, gorda siña. Anto asina ei mi a un tiki miedu, pero despues e miedu a kita pero mi a kustumbrá. Mi a kustumbrá, mi a siña. Te ku mi slag. Te un dia, un djasabra mainta mi di ku nan, mi ta tuma mi diploma. E tempu ta ainda mas manera woki ku tin masha ko na hotel ku konei. Ku nos a bai skol nos a haña nos diploma. Mi yega kas, mi a mustra nan e diploma. Te wei mi ta kòrda e smile riba nan kara. Anto despues di ai ora mi kita LTS, mi a traha un temporada kortiku, mi kòrda Sanchi, Sanchi na Antriol, e tabata welo di Robo Sanchez. E ta tin un kontratista. Si, e ta tin un kontratista chikí, anto mi a belant ei, mi a drenta ei nan sega dje un par di luna te ku aña setenta. Dos diesnuebe setenta, prome di setembro mi bai Ruwadienst. Si. Pa drenta servisio militar. Servisio militar, si. Si. Awor, pero prome ku nos sigui bai na Calixto bo a menshoná ku Dewachi tabata traha pan. Si. Anto bo sa ken ta gusta kome pan di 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 Dewachi ta Gezaghebber Morcos, no? No. Si, si Gezaghebber Morcos ta ta Bonaire e tempu ei. Sí. Den añanan sesenta. Sí. Mi tabata traha den Flamingo Beach Club e ame ta bin einan special pa pidi un di nos bai cumpra pan na De Wachi p'e. Sí. Pasobra te pan e ta gusta come. Sí. De Wachi e laga bisa e tempo ei no pa broma pero De Wachi su bakarei tabata un bakarei pasobra hunto cu Gerards na playa na Antriol ta den De Wachi. Boneiru no ta tin mak bakerij. Anto. Ku hende nan apart nan mira ku pan na kas. Anto e homber ei ku mi mama, mi mama tabata yud'é pasobra madan si ta. No ta traha pan. No ta traha pan, e ta traha mankaron, ke tipo di konei. Pero entonces nan pannan tabata hopi gustá pasobra na skol di frater, skol di seur, de wachi ta hiba pan. Si, ainan, sigur sigur, skol di frater, skol di seur. Sí. Anto, manera despues di tempu, ora ku mi a bira grandi, hopi hende a puntra mi, Omo, kon bo sigui ke bakerij? Oh, bo ta sa, mi ta puntra bo. Pero e trabou duru ku mi a mira hende na e traha a spanta mi. A spanta mi ku ainan si mi kier a keda pa, ya, tempu lo bira moderno, pero e kos a spanta mi si. Pero ta mardugá nan ta lanta tambe. Nan ta lanta mardugá, no ta tin bai ku e palu. Yena na outo bin bai palunan kap nan chiki pa hinka den forno pa sende ku sende koe na kandela ora ke kona e kima bira karbon chiki pone saka e konta kona e atro no anto asina e mas fácil. Bo tio ki tambe ta homber di pan no? Si. Mi tambe ta traha pan hunto ku mi tio ei e trabou ei no ta fácil. No ta fácil. E kuenti lanta Dos or, tres or mardugá i bo por traha pan. E kalistonan a haña mas duru. Ami ta tine mas fásil. Ya ta tin mashin kaba pa masa pan? Dia di bo? No, sí, nos ta tin mashin pa masa pan, pero ora ku nos a kuminsá na kas, einan ta ta man ta bai wairu. Anto e mesun kos e e mester bai buska palu keseinan pero pa bo por keinta e fòrnu, fòrnu i klenku pafó ei, ah mira kion mira ta hopi pan hende ta traha, hopi pan. Anto mi ta kòrda e mes ei den den adrei nos ta bisa e tempu ei. Sí, ta tin komedor adrei. Den e mesa ta den adrei patras un mes palu grandi sneki, e palunan di kòtròlnan ei ku nan ta kòrta anto Trae blat. Trae blat. Blat pa Riba e mansa koi pan nan ta ariba. mansa pan. Anto, ya, pero despues e e kos a bira un tiki mas moderno, nos a bai, nos a tin un blower pa keinta e Fòrnu. e fòrnu. Nos a tin blower, pero nos a keda usa e fòrnu di klenku. No tin blower pa kente forno di klenku, anto einan, pero bo mester sa tambe kuantu bo ta kente, so bo kente pa loko, so bo hinka e pan, pan ta kima. T'esei, t'esei dia juist den maña ku ene ta tin, ku bo tin ku respetá, so ene sa, mi sa ku nan e feeling ku nan ta tin pa saka nèt e kantidat di karbon warda kantu ei, pa bo le, pa bo le kente kuné trobe. Eksakto, si. Anto esei tabata e e kos. Anto hendenan ta ta gusta e pan, pasobra e pan tabata tin, e ta wòrdu hòrná den e fòrnu di klenku. E pannan ta wòrdu hòrná na, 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 Na koi gas ku koriente na e wòrdu, e smak ta otro. Otro, otro un sabor. Si. E ta mas pisá tambe. Koi bo kome un pan fòrnu meinte, bo ta te tardi, bo ku bo no tin chèns di kome den dia, e ta wanta bo te tardi. E ta wanta bo, si. Sí, Anto te kos, te kos ei tambe a lanta mi komo un mucha, ku ami me lanta mira mi hendenan traha duru. Disiplina. Disiplina, anto e koi a pone mi esun ku ke tèst mi den kiko nan ke. Mi ta un hende hopi disipliná. Bootcamp. Sigur, sigur. Awor, do, manera bo ta bisa de wachi ta ta e taba e trahadó e pan. Pero boso tambe ta tin un gran parti ku boso sera hasi promé ku yega na ku pan bai fòrnu. Awel ta nan do mes ta hasié. E ku mi mama. E nan a traha duru. Nan a traha duru. Dios bendishoná nan. Sí. I bon por bira malu pasobra esun ku ta steun ku tur dia tin pan. Sí. Un di kuenta te wachi su kurpa ta malu e por lanta. No. Te wachi a bira malu hopi ai despues te kamin ku nan a bira grandi. Mi mama sí ya. Dios a tum'é normal pero de wachi medio cancer cu E nan pero cayente hopi despues. cayente di Hopi forno si cu si cos nan nei. ta traha den un atmosfera Si. hopi cayente cu cos nei si Si, si. si. Manera bo piensa papia di buis over di di e recept cu bo bo tin pa bo traha. Si. Awor ami ta pensa cu e nene a pone nan recept riba papel no. Ni mas e cuanto nos trae of un otro hende trae bo e no sali mesun Sí, un pasobra Pasobra te e feeling mester ta sí, den. te esnan leu cu ami por corda tin ora chikisnan cu me para wak nan e coe di cabeza e avion. Sí, un congo mire. Sí. Te, ya. Anto e ora e despues di periodo ei di Ama drenta ku ne asuntu di pan pero e servisio militar ku ora ku prome ku yega na bira e militar ei tin un kaminda kon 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 bo a yega einan antes ta tin e servisio militar obligatorio ku ta manda nan ta manda yama bo bin pasa tèst kon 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 a lo bai siga bo. Einan e ta obligatorio anto mi ta tin gana di bai dienst to. Ta den gana bai dis pasobra un aventuur. Pasobra mi na kas mi lanta mi tabata un mucha ku mi so tabata mucha na kas, yo na kas. Mi ta tin libertad pa bisa fácil. Mi mester yega for skol hasi mi lèsnan ku ko anto kasi por bisa ku mi hendenan tabata skohe. Amigo pa mi, pa mi ponga kuné. N ta manera woki muchanan a kana tur kamin kon ku para keda, no. Si mi bai hunga, ta tin un tereno banda di kas kaminda nos a hunga bala, nan ta yama e speeltuin, entonces bai hunga bala ei den, no hopi si, dia mi bira un tiki mas grandi. Pero seis or mi a daña mami. Mi ta dam un grito, mi tende te pabou ei, mi mester bai. Dikon? Pasobra dewachi tabata un kabui dos punta. Na bentana pone. Un faya otro ta koe. Ku un faya otro ta koe mi. Te wacha ta suta mi. Mi por bisa hopi, pero mi tabata mala mucha. Pero ta un, dos biaha e ta papia. Ku mi move ainda, ku ta kita mi ta kita djai òf akon, kabu e ta koe mi kupa. Eso. Sí, sí. E streng amo ta. E tabata streng, un amo streng, pero no den malu. Streng pa mi ta den un kaminda stret, pero e ta hopi streng si, si. Mi mester gai, lo bati mi hopi. Ta p'esei, ta p'esei ora ku mi yega dienst, mi ripar'é e koi. Pasobra dienst tambe ta streng. Anto, anto mi a ripará hopi mucha ku nan disiplina ta leu di mi. Anto mi di, Danki de wachi. E ora risibe bisa. Ja. Esei te kono. So, awor aki, ku bo lanta un mucha ku e edukashon ku nos a lanta antes ei, ami ta, mi ta dje grandi ei, pero Pero no ta será bo, no? mi tata, mi tata tambe tabata basta streng ku nos, anto mi ta bisa, mi no a muri. Mi, mi, mi tin, mi, mi por bisa den eksperensia. Pasobra e manera ku laga bisa ami a laga bisa sigui lanta mi yunan, m'a m'a mira ku m'a topa mi kasá ku ta tin un otro sistema di eduká. Anto nos a clash un tiki, pero den transkurso di e añanan ku nos ta bai, e yunan di dje a bin ripará ku si dikon nos no haña e edukashon aki mas promé serka nos tata kaminda nos tabata biba. Anto e koi a a a ora ku e muchanan nan ta aki, anto ora ku esun hòmber bai Colombia bèk, nan a mira un kambio total den dje. Nan bisa, Ta kiko ta kiko bo sta hasi ku e mucha? Se no, anto e ta gaba e banda ku, no, tata si ta streng. E si ta hasi kiko. E ta laga nos hasi kiko ta. Pasobra nos ke nos ta hañ'é. No. Tin tin mucha wak, ah, mi para mira poko mucha wak ta nan ta disidí riba nan mayor. Anto loke Kalisto ta bisa, wak, baña kabuya. Ami a sota, a sota. Ami tin un marka. Di mi tata semper mi bida m'a keda kuné riba mi dede kinan, pasobra mi ta chupa dede. Awel den soño m'a haña un mordé riba e dede ki e teki. A ta mordé bo? Bo laga morde e dede no te a mira aki ainda el a keda ke koinan. Awel nunka mas m'a chupa dede. Nunca mas mi chupa dede pero m'a pag'é bek si. Fini fini m'a pag'é bek si Calisto. Hasta un dia no ta ta hasi wega anto ba e di ba wak ken tin mas forsa. Ah mira aki no. Taite ser'é el a perde rosé di no no kla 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 mi por mas. Si pero Calisto e bo. Bo bida di disiplina ku ba pasa den dje na laga mi sa básikamente serka bo mayornan a yuda bo despues paso ora bo a drenta servisio militar i tambe bo mester bisa disiplina ta konta. Sigur sigur. Anto kon ba kon ba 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 atendé ku esei? Paso ya nos a yega dienst anto pa kuinsa. No a yega pone maletanan den barak, a hiba nos na un klas lokal pa riba ya, hunto ku e rubianonan. Yega nos drenta den nos sinta, un a drei wak otro, so bonerianonan konse rubianonan. Despues sali un korporal, un gai kolor skur, grandi, tur na Cuba, tur na marka ku aki. Amo kuminsá. Gana rond wak wak despues di muchanan bon tardi. Ami ta Corporal Arindel anto aki den awe boso a yega aki den pa siña mata hende. Asina di boso a bin aki den pa siña mata hende. Aki den no mester mucha moen. Esun ku ta mas o menos den e direkshon i sa den riba wei afó. Sí. Sí. No, Calixto, sí, ne? Sí, na, e homber bisa nos. Ta pensé den dienst, bo mester fuerte, si no bo, bo no ta logra, bo no ta soporta. Awel, niun hende isa dede. Tur hende ta machu pará pa bai tuma. I en bèrdat, nos tabata bon militar den lechten ei, te ku despues pasa un aña. Pero un kos ku mi por bisa ku nèt e aña ei nan a kuminsá kue e promé kadernan antiliano. Promé antilianonan pa haña strepi. Entonces, E kadernan antiyano na Aruba den kazerne resultá tres boneriano, Chinto Martijn, Herbert Soliano Galiso Coffie. Sea. Anto no esei a bai sufisante ora i pa bai tuma les pa bira korporal. Awel a idena nan a pasa nos den un hell of a drama job e lunanan ku nos a keda na sufisante. Dios a yuda nos ku nos tabata bon di salud duru ku nos a por a soporta e koi. Duru mes, pi polisnan bo pasa den koi. O polisnan, si, training. Training militar. Mira aki, nan ta saka ofe kazerne sufisante ei, bo tin kuisa lanta sinku ora i mainta. Pa trecha come hasi tur cos, pa seis or bo sali di kazerne i bai te Noordkant. Na pia. Core ku kona aki. Anto hasi bo konan. Bulto riba loma. Si, bulto riba loma. Anto hasi bo konan pa bo bin bek pa djeu sobre drenta kazerne. Anto ora bo drenta ei bo tin kuinsa limpia skopet. Skopet, mane na bisa den dienst skopet e da un mucha hoy. Plam'é, limpi'é limpi limpi, hink'é den su rèki, ante ora bo te kome. Si bo ke bai kome promé òf si bo ke bai dal un entonces. Pero Dios a bendishoná mi ke koi, pero mi tin di bisa si ku tur e tempunan ku mi tabata den kazèrne ei, Mi alma ta di muzik, mi alma ta muziko. Mester e gaña. Anto foral tin ora mete e mondi asina aki, tin ora ba ba keda den mondi manera un siman. Sin baña, sin hasi nada, pasobra bo mester salú si. Si no baña grawasha aki kuko. Pero ora mete den mondi tin ora drumi den tent asina ki anochi muzik ta zona den mi kabesa. Te ku ke me tempu mi ta korporal kaba. Sí. Anto ora yega un aña pa despues mi bolbe firma ku kosnan ei, mi di no, no Calixto, e kos aki no pa bo. Muchu duru. E ta duru pero mi alma ta musiko. Mi alma ta musiko. Mi ke toka bek, mi ke haña mi den banda, ke konei. Sero mi ta sinti mi laf Pero, den prome kazerna. ku bai servisio militar ya bo ta toka kaba? Por laga, fe aña seis kuater, seis sinku mi a kuminsa toka. Oh. Mi mi a kuminsa toka den tempu di beat band na Bonaire aki. Mi a kuminsa toka den The Golden Stars. Te de prome? Un dje prome banda nan na Bonaire aki, huntu ku The Thunderbirds. Den The Golden Stars tabatin Buis Tomas ta prim, Boy Milan ta raya, Calisto Koff ta toka bas. Anto dilanti ta tin kantantenan Sep Alberto ku Nico Milan ku Celso Zimmerman, un gai Kòrsou. Esei tabata e band huntu ku The Thunderbirds ku poko band di Rincon, eseinan. Pero entonces, ainan mi kuminsá toka. Despues mi a toka den The Sky Drivers huntu ku Bruchi Yanga, Victor Yanga nan aki. Mi tabata ei den nan. Despues mi a bai dins. Mi mi a kuminsá toka ku mas o menos dieskuater, diesinku aña. Kon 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 bo kuminsá paso na kas tòg manera bo mi a konta ta basta streng. Sí. Bo no ta tin oportunidat pa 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 mishi ku instrumento. Pero Dewachi tabata mors ku su balelin tur atardi. Tur atardi ora e kaba traha ke dal su baño e ku su bete dal su bete mors riba su bandolin. Anto esei a kuminsá atraé mi, e muzik dje bandolin. Anto dia ku nos a lanta e banda te inda nan tabata traha hasi nan trabounan si. Anto ami un dia me kue poko palu kone zaga klaba uko awo de wacha puntra mi mi yu ta ki bo mors kuné mi di un kitara mi ke traha tata e di un lag'é hasi koi kens el a bai playa na Camin tin e Paribi Caribe. Paribi Caribe tin casnan di Bachiboy. Tawatin. Anto pariba di cas di Bachiboy ei tawatin un cas di palu. Chikito asina aki. Chikito asina aki. Nan ta bende paña cu kico coy den. Anto Dewacha bay na el a bin cu un guitarra pa mi. El a bin un guitarra pa mi. So ya nan ta un tiki, ami mes a cuminsa bira basta grandi caba, el a cuminsa haña comprension pa mi. El a bin cu un guitarra pa mi, anto aynan laga bisa mi a cuminsa, pasobra nunca mi no a bay na un muziekschool, no ta tin tampoco na Bonaire aki, no hende a enseña mi nada tampoco. Di mi sentimento mi a cuminsa toca. Pero tin un hende bisa bo, siña bo cu un No, par di nunca, nada? nunca. Ni de wachi tampoco? No, mi a cuminsa toca bas guitar, ta pesey mi a cuminsa toca bas guitar prome. Te mi ta un basista. Anto despues ta ten cu mi a topa Joe Mariachi na aki mi a cuminsa mor su guitarra. Si. Cantamento tambe ta te ultimo mi a cuminsa canta dia mi tabata na LTS. Mi a haña un accidente na un schafbank. Na hospital, mi esei a bai pa nan kose mi dedo ku mi por a toka base tempu den un temporada. Mi di lei mi purba kanta. Lei mi purba kanta i ya. El a resulta bon. Pero e kantamento bo mira esei ka te wachi si. No, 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 no. Awor bon e un chèns di mishi ke mandolin de wachi. Bo sa tòg, bo tòg ora mi kohe tende mi ta gust'é. Mi ta gust'é e kuerdanan muy chikí ku ko. Sí, sí, sí. Pero, pero Golden Star ta ta e promé banda ku bo a kuminsá den dje? Sí, e promé banda, promé big band pasobra e tempunan ei tabata temporada di ku The Beatles, Rolling Stones nan kuminsá sona na radio. Anto Na Kòrsou tambe tabatin hopi big band, anto na Bonaire ke tambe nos a kuminsá kuné. Nos a. Manager tabata Enrique Martes. Si, nos a kuminsá kuné, anto nos tabata toka hopi piesa, piesa di Tom Jones. El a kuya bon akohida. Engelbert Hopen Humperdinck. Sa ken tabata kanta bunita e tempu ei, Sepp Alberto. Si, e tabata kanta hopi piesa ei. Anto e fiestanan e tempu nei Fiestanan ei tabata dushi au. Sigur, sigur. Awor Calixto bo papia di bo carera musical di mes e oyentenan ta bira tog un tiki ansioso nan ke tende bo bos. Mi ta kere ta bon pa. Ya. Pero Calixto bo a menciona awor ei pariba di cas di Bachi Boy ta tin un casita di palu caminda ta bende paña pero un ta e toko cu ta tin pega cu nan cas esey ta e toko E toko ei un pero e di toko ta palu di e tabata piedra. Of mi ta cora di piedra Segun mi o di piedra e un ta cos un chikito toko e ta asi. chikito caminda belica ta atra. Mi sa ken tabata trae den pero tabatin un lugar einan. Mi sa ka di palo af pero entonces. Pero ta si einan ta tin un lugar di palo. Ta tin un lugar di palo? Si den pariba di Pasobra mi kasá mes a traha den dje. Aha. Si. Pero kestion Jeanette ei den de wachi ta sa ku ta tin un kitara. La Si. La bes a ke trese. La bai trese pa mi. Si. En tur e paña el a saka un kitara. Pero pero Calixto tin un compon un como mi sa un Composicion. Un composicion di bo cu m'a gusta masha tanto mes. Mi sa cu ta esey lo bo toca dje te pasobra es un di cunucu un cunucu trae montaña. Wel nos tin tio tio bo sa cu esey un rato. Pero mi si mi no sa cu ta esey bo ta kere laga toca of ta algo prome. Pero. Pero pero mi ta kere laga laga esei bai numa anto tanten Ah wel no se puede prende esaki. Si laga esun mes ku bo ta kere hasi anto paso bo smak tin ku bai riba ami su smak awoki. No no no. So ta hopi nan ta paso mi ta mira un mi ta mira manera un long play manera un mi a mira manera un CD einan. Como? Mi tine kaba. Mi a mira manera un CD tambe di un. Un mucha muher riba dje, Denise. Denise Coffie. E mester esei tambe mi ta kere ta composicionnan cu bo a yega e haci segun mi ta comprende. Ta cua nos ta tende awor aki? Awor ki nos ta tende, en ta mi composicion pero ya nan ke tende mi stem, si mi ta canta si. Esei ta e prome den cuminsamentu nan? No, esaki ta un pieza cu mi canta un bia den un show di bolero. Ah, un show di bolero. Si, cu tabatin na Bonaire aki. Hopi bon. Si. Laga nos scucha. Tu sabes que te quiero con locura, pero no puedo vivir así. Tú sabes que te adoro con el alma, pero nuestra vida fue una perdición. Te he dado todo lo que pediste, pero ya no puedo darte más. Por eso yo te ruego que me perdones, que nuestra vida fue un fracaso de amor. Por eso pensé volver ahí, volver. Volver puede ser mi felicidad. Por eso pensé volver ahí, volver. Volver puede ser mi felicidad. Por eso yo te ruego que me perdones, que nuestra vida fue un fracaso de amor. Por eso pensé volver ahí, volver, porque volver tenía que volver. Por eso pensé volver ahí, volver. Volver puede ser mi felicidad. Por eso pensé volver ahí, volver. Volver puede ser mi felicidad. Por eso yo te ruego que me perdones, que nuestra vida fue un fracaso de amor. Por eso pensé volver ahí, volver, porque volver tenía que volver, tenía que volver. Tenía que volver, tenía que volver, porque volver tenía que volver. Disco que lanta hopi sentimento na o ainda aqui. E é tempo na é outra. Foi que tempo vou começar a componer? Isso tem gana, tem problema, mas ainda tem braço. Bueno. Gana com ela, Janeiro lanta baila. Mi estrategia di componento, la capisacina, a comienza Grupo Candela. Grupo Candela, pa via ku tao tin un pieza, e pieza que ta llama Heart of Rome. Oei. Heart of Rome di Kathleen. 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 Anto mi ta tin gana canta e pieza om den Grupo Candela. Pero difícil pa mi por haña e palabra now. Mester na manera woki ku bo por bira ku computer ku bo haña e palabra. Mi di wel ku mi por haña e palabra nan mi a skibié na papiamento. Bo mes a traha bo palabra. Si, mi mes a traha mi palabra nan mesun melodia si. Nos a cuminsa toca den Grupo Candela. Anto aynan me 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 ripara. Cuanto aña piensa Calisto? E ta yama Heart of Rome. Heart of Rome. Ah, si no, si. Corazon di Roma. Si. Si. Kathleen. When you're leaving, Si, the only juist. journey home. Mes trae na papiamento. Dale un pida no. No. No te acorda, man. Pero, pero Grupo Candela ta grupo di ken e grupo ito ta? Grupo Candela tabata. No, no, di Antriol Norte Saliña. Antriol Norte Saliña. Di ki aña mas o menos? Ken ta den? E pieza ta ami, Evaristo Chon, a yama e raton, Franklin Winklar, Benny Tomas, Miguel Tomas su mai Benny. Yende, oh yende bo ta na liña, dal bai oyente. Aló? Aló? Mi por papia? Sigur no? Sí, papia numa, scucha, scucha telefon. Ah, sí, m'a sali for di den kamber. Aha. Sí, papia Bon numa. dia, kon ta bai Calixto? Kon ta ku tur e dushi hendenan sintá den studio ei? Bon, bon. Esaki ta un yamada direktamente for di Hulanda, for di Tilburg. Calixto konosé mi komo Tanchi Mildred Streker. Ah, ya, ya, ya. Mi kier manda un saludo hopi kordial pa Calixto. Kontentu di di mir'é despues di basta tempu. Danki, danki, danki. Anto m'a disfrutá di e e kanshon ku a kaba di toka. Jammer ku no ta tin duende banda mi pa mi balia kuné ori. Tur siman mi ta skucha e programa, anto mi ta haña un programa hopi hopi interesante. Principalmente siman pasá ku ta tin e asuntu kante di e fraternan, ai hasta m'a grab'é. Asina ta, masha masha danki pa e programa, anto un saludo pa Boy, ora topa ku Boy tambe. Tur kos bon, un felis felis weekend pa tur hende den studio y Tio Rolly tambe, mi mi no lubida riba Tio Rolly. Ya, nos t'ei, nos t'ei. Sí, tur kos bon anto, Danki. anto saludo cordial pa henter Boneiru. Tanchi Milder por keda mira e e programanan, nan ta keda grabá riba nos programanan di YouTube. Sí, sí, m'a ripará. Sí, nan tur Ora tur mi tin programanan ta keda tempu, ei lo riba mi, grabá. bon, tempu mi tin kasi tur ora, komo penshonado. Sí. Sí, danki pa tur kos, anto I love you all. Danki. Thank you. Mira, e contribucion aki ta duna, ta duna, ta drecha henter e weekend aki, no? Sí, bo ta mira I, i, Hulanda i, bon. sí. No, nos famia, mi famianan tambe lo ta, lo ta sigui e programa. Bon, claro. Un saludo pa nan, mi yunan, mi nietonan. Sí. Awa, Ja. Calixto. Antes ami ta ta su oyente, awor mi te ta mi oyente. Awor, También sí, es na sí, bida ta, no? sí, ta asina bida ta. Sí. E, e cancion a haci un impacto fali Calixto. M'a bisa, m'a Sí. bisa. El a sona masha masha bon seka nos aki mes den studio aki nan. Sí. Mi por imagina mi kon el a sona ei for seka oyente. Awo yo sa cuanto mas un ta den pero nan ke bel no Sí, sí. Sí, bo ta por splica integrantenan di grupo Sí. Candela. Candela. Esei tabata nos, ami, Calizo Coffie, Evaristo Chong, Benny Tomas, Miguel Tomas, Eyo Albertos. Nos ei tabata forma grupo Candela anto mi tin di bisa tambe e tempo ei un tabatin ritmo kombiná ainda. Nos tabata toka salsa, bolero, tur e ritmonan tiki dje tempo ya. Pero un kos si grupo Candela tabata Igualá laga bisa manera bandanan di ritmo kombiná djawendia. Bandanan a duna kompetensia o kosa, wèl Grupo Kandela ki no. Ora ku nos tabata yega pa tumba kòntèst den stadion, den stadion, stadion tabata kòrá kòrá yen yen, asina tantu fanátiko nos a tin e tempu ei. Grupo Kandela. Anto den e banda ei mi a kuminsá kompositá. Nos tin oyente na liña? Oyente, bon dia. Bon bon dia. Bon dia tur hende den studio. Bon dia. Aha. Mi kier a Bisa Calisto pa e no lubida riba su hendenan ku tabata yud'é duna serenata. Joe trompèt ku no no Joe Joe clarinet anda ku Vijay trompèt. Bon bo. Bo ta bo ta mira kuantu kuantu rekuerdo e e aki ta saka. Si si. Esei ta esei tabata bèrdat si Joe Ata ata cuenta ta saca cuenta. Sí. Pasobra antes mi tabata canta ranchera. Mi tabata canta ranchera pero yo tabata acompaña cu mi tanta, Sí. Luisa. Anto asina ei nos a cera cu otro. Nos a bira bon amigo, mi a siña stima e homber manera mi tata, pasobra e tabata un hende hopi inteligente tambe. Anto semper muziek ta den su alma, anto asina ei mi a sera kuné, anto e homber aki manera tin ora e ke supla su klarinet, e tabata kore bin na kas e ke mi a bis'é, bisa mi, homber Calisto ban. Ante mi ta siña mi poco ranchero con ei. E sa cu mi ta toca guitarra bon canta. Sa mi ta listo pan pan. Mi a canta y supla su clarinet. Anto. Tin un ariba? Mi tin un dedicacion n'e. Si. Joe clarinet. Si. Pero e tabata gusta duna su serenatanan Sí. con ey. E ta number dieskuater tio. Sí. Anto Calixto nan ta bai duna serenata? Sí, nos ta bai serenata, e supla su clarinet tambe toca kitara canta. Hopi bon. Sigur, sigur. Clarinet cu trompet? No, trompet tabata su ruman, su ruman Fidjai. Fidjai. Tin ora mi toca cune masha si, Pero rato rato, pero yo si mas tanto. Y yo a toca y canta hopi, e mes tambe tin Si, e ta canta bunita tambe, pero e ta gusta pa mi canta, anto e super su E ta clarinet. acompaña. Si, sigur, Nos por sigur. escucha un awor Si, aki, no? esaki ta un homenahe dia el a fayece. Ah. Me, me dedique pieza Na aki Joe bo dedique. Na Joe, si. Hopi bon. Si. Seru Grandi, mi gran amigo. Mi sa cu bo a perde un gran bisiña. Den e persona di Joe José Regales, un caballero cu min por lubida. E tabata mi gran amigo. nos por olvidar. Ayo, ayo mi amigo. Descansa na paz en reino de Dios. Ayo, ayo mi amigo. Descansa na paz en reino de Dios. Ayo, ayo mi amigo. Descansa. Esey ta e homenahe cu Abel duna Joe, bo amigo, Joe Regales. Y mesora nos tin cu bay over, pasobra nos tempo ta cabando. Pa e Pero un prome. cos mi ke papia cu boso tambe, papiando di composicion, un cos tambe cu mi tin, un don cu Dios a na mi, mi sa cu mas hende tin e coy, pero bo ta skibi un versje pa mi, Mi ta hasi un kantika pa bo. Hopi bon. Mi ta hinka un melodia den bo palabranan sin kita ni un A ni B. Ahí ta palo. Bon. Si na mester ta. Si. De lo contrario tambe, lan bisa bo haña un melodia, bo por hinka un Teksto den. teksto den Si, dje. ate lan si esaki mes ta un. Si. Si. Awor, awor ku nos ta bai pa un otro un kanshon ku segun mi ta bo promé kanshon ku bo komponé. Mi promé Papia di explika. LP, mi promé LP ku mi a komposá den mi bida pasobra e tempu mi tabatin CD ainda. Anto nan tabatin LP. Anto e promé LP di Boneiru kompleto komposá tabata dor di mi pa Denise Coffie. Ok, esei nos ta bai skucha awor aki? Nos ta bai skucha un kantika di dje. Ki dushi, ki dushi lanta maita. Bo ke bai un playa, drenta boutu, bai keiru na lak. Ai ki bunita, ora bo yega, mire piskadonan, hala na reda, yei karaitu. Ki dushi, ki dushi lanta maita. Bo ke bai un playa, drenta boutu, bai keiru na lak. Ai ki bunita, ora bo yega, mire piskadonan, hala na reda, yei karaitu. Ai ki placentero ta, ora bo bai kana, leu kanti playa, piki pali bonchi, bebe awi playa, i tiro sambuya. Etun parti nechi sigur, kusu airu fresco, i su pali mangalang. Bokelanda dushi, of saborea un sopi. No tin ningún playa, mas dushi kulak. Bokelanda dushi, of saborea un sopi. No tin ningún playa, mas dushi kulak. Ai que placentero ta, ora wo cana, leu canti playa, piki pali bonchin, bebe awi playa, i tiro sambuya. Etun partinechi sigur, kusu airu fresco, i su pali mangalang, bokelanda dushi, of saborea un sopi. No tin ningún playa, mas dushi kulak. Bokelanda dushi, of saborea un sopi. No tin ningún playa, mas dushi kulak. Bokelanda dushi, of saborea un sopi. No tin ningún playa, mas dushi kulak. Bokelanda dushi, of saborea un sopi. No tin ningún playa. Bonita. Calixto, pa bien. Pa bien na Denise tambe. Si. Pa e cancion ela keda algo. Memorabel. Pa semper e lo keda biba. Sigur, sigur. I e otro tambe ku bo a dediká na bo amigu Joe Regales ku nos tur a ke konosé bon. Ya. Un gran músiko, ora ku el a bai ba komponé algu bunita p'e, e ta di apresiá. Danki. Hopi bon. Mi ta kere, mi ta kere eseinan ta kosnan, pero, pero Cali, Calizo ki tin hopi kos, mi kere tin hopi rekuerdonan wardá. Ku Sigur, sigur. den e tiki ora ku nos a tin aki ku bon por pasa riba tur. No, no. Mi sa ku lo den un otro okashon nos lo por sigui profundisá riba mas tikonan aki pasobra Sí. e e e komposishon di Kunuku Chikitu òf aki di Tres Montaña. Ya, ya. Sí. Ya. Ami ta e e kantik e kantik Sí. hopi bon. Bo bo tempu di di servisio ta despues boy òf? No, boy hopi despues di mi. Kiko de. A me bai dienst. Me bai dienst na aña 70, me sali na 72. Si, boy na ke. Mucha. Ai si. Yo sa ke skibi, yo sa ke kopia poko di Calixto benami. Ta bon esei. Pero nos no sigui papia e ora ku bo a bisa ku nan ora ku bo yega ku bo sa e koe ta hasi un impakto riba bo nan yega bisa bo aki ben bo bin siña mata of men ta kon. Pero mi ta komo solda pasobra polis kon ku bai bin ora bo yega polis ta bin papia si tin un problema mucha hombre un mai kos aki ta asina aki boso bai kalma bo pero solda ora solda bin ta guera tin ta mata ta mata bèrdat no. Sí, Pero bo verdad. tambe a por un dia bo a bira corporal, bo tambe bisa bo bo grupo tambe asina? Bo tambe drenta cu un introduccion asina? No, laga bisa mi tabata papia streng sí, pero na ordu, na ordu. Hendenan aki tin ora na spanta, ta spanta bo. Sí, anto, sí, nan ta spanta bo, anto. Pero bo bisa nan tambe ku si tin mucho muhe ki den nan bisa dede? No, no, e típiko nan no. Ta papia na ordu, sí. Pasobra e korporal Arendel esei si bo esei dje, e tabata un gai laga bisa prome ke el a drenta den ese mes ta konta nos su historia, ta un gai masha bandido. Un gai su wasu kurpa e ta hende kolor skur, su wasu kurpa tur na marka. Marka kiko? Di bringamentu, kortamentu, konan ke ta den. Si, si, si. Anto su wasu kara lo mucha. Su cara meta un gai matón. Sí. No, verdad, verdad. Serio. No, porque dice, bo ta pone, bo ta spanta hende no. Sí, verdad, verdad. Ta pesey mi pasa duro den dienst y mi ta contento un cos si mi tin bisa. Sí. Den dienst nan ta siña bo manera nan ta bisa nechi na holandes, aanvallen en verdedigen. Anto esei mi a siñ'é bon pa mi kas. Na mi kas si niun hende no bin trata di drenta ni ki ora ku ta. Anto no mishi ku niun famia di mi. Bo yunan nada. Nada. Pero bo a train bo yunan tambe ku e militarismo nei? Ami papia hopi ku nan pero un kos si ku mi a hinka mi yunan den fe mucha, deporte. Bo tin un yu polis, no? Mi tin un yu polis, si. Bo tin un yu refri tambe? Si, mi tin un yu refri, otro tambe ta futbolista. Ma ni mi yu polis, mi ki ora yega na kas mainta asina ke tin bai traha, mi ta bisa, tin un tiki stof den e sapatu aki te. Si, pati. Pasobra e sapatu mester peña den. Kiko? Stile mester ta. Stile mester ta. Si. Si. Bo keda ku na disiplina. Si, ho, te we. Pero tempu, pero tempu tòg un dren ta bira profeshonal, no? No, anto t'esei a pone mi bin Boneiru bèk, pasobra nan a kuminsá papia den direkshon nan e kaba ku bo ta un bon militèr, bo tin bai Hulanda aki, mi di, epa! Si. E nos tempu a kaba si, Chon. Nos tin gradisí Calixto inmensamente. Si. Kalker momento despues nos lo hasi un apelashon atrobe pa bo por bini Nos den por nos sigui. programa. Por sigui. Por tin un segunda parti. Si, pasobra tin tin hopi hopi otro kosnan mas ku nos por kombersá riba dje. Si. Mi ta yama oyentesnan ta mi danki. Tur mi hendenan ku tabata huntu ku ta huntu ku mi aki den tambe danki di boso parti anto te otro bia ku Dios ke. Masha danki. Jeanette tambe. Danki. Bon. Anto desea tur hende un bon weekend. Si, nos ta tin un dushi awaseru, no? Hombre! Esta bon. Hopi bon. Bon. Oyentes, aki tabata Beko pa e siman aki. Masha danki pa e sintonia. Te otro djasabra ku Dios ke. Entrevista ku baluartenan i figuranan markante. Historia di Boneiru dokumentá pa futuro. Ata bo chèns pa edukashon. Sintonisá BQ, konservashon di nos.